Hello, dolrong bahai tong bai khakai nor to kaham no tong na hinai. Hai bana angke bele khena hamya to amne hinge ani wa khoma sai tong bising ni bua. Abun bagai pura 2 din mai sai meya sike makhang robon khan dorong ko na nyai de kisa observe khane de one side ke makhang phuli jagang to kani ko kaham ke sai meya. Hai bana wan suk norong ni bagai ang jikon sa kaisa block khayan hinai. Oro hingga ang doctor thana bagai reading jagdo friends ro hingga ko kosto ke pan thangsi ni hinai doctor a ko phone painai tini dentist phaya bagai haino onyo doctor basima naijak siwo hingga kisa bithi rohoka oro hingga mutai jehetu bishwakarma mutai jeng saimano onko abon bagai oro phol ro kisa pailekha ani logini bai hingga ayango nogo bo kesarjak mani paidi hini matani bagai ayang ni bagai bo paikha kok sana ni kisa kostong tong do dolro kaham ke ani khorang ro bujia hingke ano maaf khairi di tomni hingke bua sama bagai kok bo kaham ke saimiyang tongang oro hingke mani ro paibe keseng rom pher ro khwayo nordo saimanang to khwaini no aban bagai khwai tao no paikha je nang mani ro hingga ani logini bayang khwai tao no phaike to fuska rok sajago haiban tini khai ani ekdom mane din hamya choli tongo angke masali abun bagai an logino sakanung pansa de kunung ya ani bagai tawan sukdi sana khe onek no musung tongo haiba masali ya ani logino angoro sarikha fuska hingga to bubusu bo thokjak sana hamya ang bu thokjago haiba angke 10 rupees ni besi sai mi yang ke ani logini khato koso thokjama bagai boke koso sai mano omni logi ante sana musunga ang khwayo doctor naijak puro khoroksa monai bai malake bo saw bayang ni blog nayo hinai ang belekhe no tong thoka nangani blog no nai to kangke monai hambai ang bai malai ma bagai ang no bai kam ke kok semlia omni hingka nu bua suk hamta ya belekhe no hambai no nangani blog nai to hangke comments khai di do hingke te tamsa omoro ko sawi paike kisa mairo bo kaham ke sai miyang tong hingke ba kia chips pano chips rok pai talang sini hinai ero ice cream rok phal tongo dogano cherai hai bukha tak bo boya sing phano ice cream mane bua hamya pon ice cream saka kihisa one side je side ke hamya engo chalia je side bua kaham ayengo ke mologi ro kang bo oro ke norok to saimana je khwayo tongnai rok to oro ni ek tarka mui bai tiffin ruti markhe thogo hingka abo packing khaina harka oro ke samosa ketal tangni ketal samosa triangle jat abo markhe thogo hingka abo paikha hingke asung no tai ko ani logini bai phaimani doctor maniro pailekha kisa oro hingke rabon sidano horon khaitlang hing toka funny pura hingke nogo sopaika kono mote makhang rok kholoboya koi ebono tabo makhang phuli tongo nobar nangkha hingke te bariu ati haino wngkhana sana hamya bufru bo hamno koidin jora bo nangno wa khuma no kosto risuka tamni sasinai tabo bua achai ko ani tak jora te 29 chiko bua nongni busu bua angkha comments kai sabadi hingke oro ke ko bithi ro Maggie ro ke cha warna nangya mologi ro mano hinai Maggie pai tukha hingke omni logi ke loti choko pai tak sai me ko ang hingke jepuru sai mano apur ke cha sine hini advance pai tonika ang abo ya golo mo bani logi na no pai rimani mimi jerpan songoi sai tongdi hinai mai si sai me khub kostong suka ke moke ta ani nog ni bagi situo ang to saya hingga tini baya suntolo tata